Hello guys, finally welcome, welcome, welcome back to my channel. Aji moi God grace pra moikhan la grandpa, yate grandpa osor te log pai na ase. Aji moi grandpa logor te log pai kena moi bishi khushi paise. Moikhan la busti ke bishi matured aro oldest man toh moikhan la apu tai ase. Etu karne moi tai logor te aji enika log pabole aha la ase. Toh God grace pra tai ke eman bhal pra eman life long dise aro over life lamba hoi jai kena enika God la blessing pra enika ghor khan ke enika buhina ajikali tak bi enika eku mon dukh son dukh nai, enika bimar simar nathaki kena enika thaki ase. Toh over bura howa pra tai la health issue ki ki olai ase, ki ki struggle hoise, moi apni khan ke enika share kuri dibo. Apni khan ke etia video bhal pra dekhai dibo, toh video skip nikuri na enika sai thakibi. Etu grandpa ase de, video skip nikuri na sai thakibi. Moi apni khan ke thinghat bi ki na hoile bi apni khan ke enika dekhai dibo. All manu bura buri hoile toh kinika struggle hoi na, aro over age thakile bi kinika problem occur hoi na, etu khan dekhai dibo. Eta koa nisna sabi toh, apu toh etu ase de, grandpa toh. Etu ase, tai bishi bura hoi jai na. Apu la sukur bi enika hoi jaise. Over bura hoi jai na. Toh old age hoile toh enika man enika struggle hoi, eye problem, ki ki nisna enika problem hoi. Aro apu la hat bi enika hoi jaise. Sabi toh, enika hoi jaise sabi toh. Aro moreover, hat hi charibi. Hat etu hi chari na aro thing bi sabi toh. Apu la thing ena hoise de. Toh man enika old age hoile toh ena struggle hoi de. Like, man yate learn kuribole thaka toh God la blessing toh kiman dangor ase. God la guidance toh kiman bhal ase. Eman bura hoile bi enika struggle nai, bimar nai, I mean, enika bimar nathaki kena, enika bhal pra ena thaki ase koina man first of all etu bishi bhal pra jani ase. Eta koa nisna man sal ke sai jaise koile toh exact sal toh kobo napare man. Hoile bi man enika sai ja time te tai khan la best aro etu khan ke sai ja time te more than 100 years, 100 years par hoise. Toh moikhan la busti ke duijon manu ase. First toh tai ase, apu ase, 100 years par hoi kena, aro second ekta ase, ekta buri ase, ekta ama na. Etu logor te bi etia log pabole ase, toh apni khan ke bi api logor te bi log pabole karne moi etia apni khan ke loi jabo. Toh video skip nikuri na enai sai thakibi. Toh apni khan ke bi bishi khushi paise, apu ase etu grandpa toh God la blessing toh kiman bhal ase. Apni khan la comments te bi enika comments kuri dibi apu karne bi, aro apni khan bi ki ke nidile bi pratna kura ke bi motab kuri thakibi aro pratna kuri thakibi. Aro moikhan la busti ke enika old man aro old women khan enika olabole karne apni khan bi Isor la naam te ena pratna kuri thakibi de koina ena janai di ase. Toh apu ke bi tai nuhunile bi kan bi bia ase, sukur bi eman clear nidikhi hoile bi Isor te koa hisab ase. Thank you, thank you so much, bishi khushi paise apu ke bi. Apni enika time dia karne, toh tai toh eman khushi pra, toh tai la life generation enika life long thaka toh tai bi bishi khushi paise, God la grace pai na thaka ase koina tai bi enika still enika khushi pai ase. Toh etu video bi toh apni khan skip nikuri na aro apni khan enika comments te ena koi dibi de koina koi ase. Toh eta toh chalo, api logor te log pabo, eta buri ekta ase, grandma, etu grandma logor log pai na aro etu buri bishi buri hoina ase, toh etu logor log pai na bi ki ki kotha kobole ase, ki ki conversation kuribole ase, toh apni khan ke etu bhal pra koi dibo. Moreover, tai khan la impact toh ki ase koile toh, tai khan Nagamese nabuji, etu Nagamese nabuja pra moikhan ke olop dikdari ase. Toh tai khan logor kotha kobo koile toh olop jor pra hala kuribole olai, hoile bi eman jor pra hala kura bhal nohoa pra apni khan osor te enika moi laga humble request ase. Toh apni khan video bi share kuri dibi. Oldest man ase de, Chinglong te, Chinglong te oldest man ase de etu. Apu ase. Pura busti te oldest ase. Toh oldest women grandma enika etia dekhai dibo de. Toh apni khan ke tai la bacha tak bi eman bura hoise koina moi apni khan ke bi tai la bacha bi dekhai dibo. Apa, moi para toh apa mati bole ase tai ke. Toh etu toh apu ase. Apu ke bi bishi khushi paise eta karne. Etu ase de apu. Etu ase. Toh apa bi etu ase. Oi, apa tak bi eman bura hoise de, eman bura hoise. Eneka bura hoise. Toh moi video lobo koa eman khushi pra tai eneka rukha la ase de. Tai la baba la video lobo koa pra. Baba khan eneka nathakile bi, life te eneka nathakile bi, tai khan jinda kha thaka nisnai sai thakibo koi kena. ena rukha la ase. To eman ghor dur hoile bi etu abu logor log pabole aha ase moi etu dur pra. To abu long life thaka khushi paise. To prarthana kura ke modot kuri dibo. Aro eman long life dia karne Isor ke dhanyabad di kena, thanks di kena moi short prarthana, short fellowship lobole aha ase abu logor te. To fellowship loa short fellowship khan tu na dekhai thakibo, hoile bi apni khan short prarthana kuribole ahi ase de koina apni khan ke etu. Chalo, eta to abu moi jun short fellowship loi lobo. Apni khan ke sai thaka ni bishi khushi paise. Etu short fellowship loi dia piche te apni khan ke eta koa nisna grandma osor te jai kena dekhai dibo. To abu moi jun short fellowship loi lobo de. Thank you, thank you so much. Guys, eta koa nisna moikhan short fellowship loi khatam hoise. Eta short fellowship loi khatam hoi kena eneka olop second major te eneka boina ase. To apni khan ke ekta tai chukra time te, kama laga tai chukra time te kam kura la khan apni khan ke dekhai dibo. Etia to video skip nakurina sai thakibi koi dekhai dibo de. Matha etu ase de, janwar la matha. Tai chukra time ke to eneka morai thakise de, dikhise. Tai chukra time ke to ekta strong man thakise. To tai chukra time te to shikari bi bishi kuri thakise, ena kuri thakina tai pra mora khan aro morung pra mora khan bi bishi ase yate. To tai pra mora khan bi bishi ase, to etu khan ase de. To ghor notun eneka hoa pra sob dekha napara hoi jaise. Etu purana purana bishi biya hoi ja khan to phelai dina. To etu ke athai ase. Etu ase de. To matha khan ase de etu khan na. To sai sabi to. To etu khan ase. To chalo, etia niche phale jai sabo. Abi khan la ghor te, abi khan la ghor te tai kineka pabole ase, tai la health kina pabole ase. To tai la health issue khan bi janile to apni khan ke share kuri dibo, aro tai bi kineka problem te ase etu bi share kuri dibo koina first of all janai di ase. To thank you, thank you so much. Ahibi jabo, let's go. Hi friends, etia moi yate abi khan la ghor te nami kena ahishe. To kineka nokoi, so sorry for that bad information. Tai khan eneka photo khan khichibole willing nai, to willing nathaka ke kineka nokoi, kineka force nokori manu ke, etu pra eneka short prarthana kuri kena chari dise. To moi bi ni apni khan ke dekhabo, eneka short fellowship, short prarthana kuribo koi kena aha la ase. To eta koa nisna short prarthana he loi di kena ahise de koina first of all etu janai dia ase. Yate niche phale yate thakise de, yate phale. To eta koa nisna moi la video ke skip nakurina na sai thakibi. Next video ko log pabo. Aro moi la video share kuribole napahoribi. Aro kiman manu pra moi la video sai ase, thank you, thank you so much. God bless us all. To eta koa nisna yate brothers, sister man eneka thakile bi, ki dia naparile bi short fellowship na khata khata prarthana kuribole karne hoile bi busti khan ke, sob busti ke bera naparile bi olop bura buri thaka, bimar simar thaka, etu khan logor te, etu khan osor te eneka kali busung bi eneka prarthana kuribole berabole try kuribo koina first of all etu janai dia ase. Thank you, thank you so much. Bye, next video ko log pabo.